satung nangwi kuli khalainani. Muya sai nang londi bo. Dune naithok ang. Hai haya. Ba, thaskai tongkha naila tabuk. Mokol khe chikon. Beauty, beauty, guys. Ha? Cute, cute. Chwngno sapri ta hindi, chwng abo hainsi wngo. Kurti kotorma. Ma phaio hwnkhe ba kurti rong kana phaini ble tei tamo kana haini sa. Adino kha ase bini tamo bai mai chakha hinwi swngkha hwnkhe ang tei kuno kok swngnai kwrwi hwnkhe non tin bo kok ma swngnai. Tamo bai mai chakha yang kapidi. Thasai tongo a khatano di. Miya horni mui. Sadi ta mui. Mui ni bung sadi ta. Ma swnglai na hari kothonglai. Tamsi kha momo muya bai. Sora. Tongkha, tongkha. Tam sunu sal phai sa. Tong di satungo. Mane chwng tini kisa satung nangwi kuli khalainani. Kuli khalai. Haiphano chwng wanaya kuli khaphano. Bui chwng mane kosom hwnwi chajak phano wngthung ta herani. Chwng sak sakno hamjago chwng kuli hai phano. Nokha ai tam thambai kisa. Sabaigra di. Ta mui bai mai chakha sagdi. Ang da? Muya ondro kakamuk bai kangke a pengjak. Akran mosdeng. Wa mui kothong bla. Hingke norok khoroknwi kisa nongni sinijak rokno ko sagra di ta ani channel no. Like, subscribe, tai comment khaidi ta, tai tam sana tongo tai. Share khai rwdi. Nini sinijak nini kaka songno nini bachwi songrokno sadi ta. Khai khai ta wana de. Pura ekdom satungo simsi naithok ka o, sakolom thangkha se sidra ka o, hwnkhe tam khaina hwno. Chwng haino pura naithok kana bagwi satungo somlai ma tongo ta. Hwnkhe tabuk ang ma phwrwngwi nai. Ma phwrwngwi sinai. Kubang kok sagunai kwrwi kha. Satung somkhe somkha. Nai, oko thaskana bagwi tobo satung nangwino kanai. Kunung jai haiphano somphano. Somkhe tamang ba. Phwrwngwi phaikha bo. Bono last tini phwrwngnai. Nongni assistant? O, nongni assistant rok tong hai da? Assistant tongo. Ani gari driver ta boro. Driver. Teisa tongkhe chwng nogo thalai sinai ta. Koita tam kha ba? Tini hinkhe day 2, day 1 o hinkhe ang bai asna bising phaikha. Hinkhe khorokba tongmani tei khoroksa phaiya bo ta diya. Mane, bo lumjak bagwi phaimanliya tini. Tabuk chwng kisa buphang tola achugwi rest khaikha. Thaichuk buphang kotorma. Pogwi thangkha. Nungkhe? Tamo? Tam bagwi phai. Tongthoknani phaio. Dune naithok ang. Kala sijak. Ani mwkhang aswk torya se real o chikon sasing. Ang video chagwi tongma bagwi ani mwkhang tamtini kotor kao. Mwkhang mane chikon sitra ta. Baluk rwrwk teibo pura mwkhang jili jala wngwi kosom. Tamo o thaichuk tai phuru chini internship choliya ba. Sadi, taboni content nwng thanai bwle. Thaske yang ma pholo kha pura. Photo se. Biscuit chamang chamang twi kang tongkha tabukhe. Borok bo porina phaikha. Ang keram sa gi atung sa suloni phaio. Ang no phai mala se kisa keram. Hingke no ko keram borok rok no tam sa wi loni nai kisa tips rok rwga di. Ang fast food chai sulon di wa ta sa di. Ang so habiya. Ang asuk fast food cha kha. Tamo? Lon di lon di technical lam de. Ge ang mai thik mote sa di. Ang mai thik mote sao, dui bar sao, haben sao ta. Hingke fast food ang sa sa kha, obo sorom kha, phurung phore. The komai se manliya. Bari nan le kisa sa sisa kheno. Ang le kubui kok. Ang muya sai na ang londi bo muya bai mai sa woi. Omo bai nung ang kerem ta. Ekdom important discussion to. Ang hai haya. Ang hai haya. Ang ai kerem nan photo na he kerem si. Ma ante mo khang sing kotoma. Ang oi kon theke londi wa tom sa. Sikan tong theng phai phai ta. Kosto no roi ri sa gyang mala kwbangma. Wah mayu. Ta bari kanai mo sa ya. Koita sut na khibi ka kurti bo se sak ni. Ang haben toni bai olo kerem kha kana ne. Buphang marwngmani bedek kwbangma kawi se achugwi tongna muchung sio. Ha? Tamo? Samni? Oh, nila thanda hera. Aram nango. Gulu gulu rogo wngkha mai. Ada. O khujak lai tong to, kha ma sija. Khujak. Ai to khujak ya, ai ko semi ko khujak kata. Hai video chang mas dati dati. Nokho ma kabo. Belai khe nokho sini sini. Ang ring kan kheno kaijak ring thang bai kanya. Tata, tabuk song thang sina. Bo bo khor bin jak suka. Ei hatte siyang ta huijak ka. Si si jak ya ma thalai sinai. Ike thalai sinai sing joto no. Tata. Thang kisa Hindi to tha. Paithak jora naima bagwi belai no hambai. Please like, share tei subscribe khai ridi do.